ចាសសូមស្វាគមន៍ពុកម៉ែបងប្អូននៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម YouTube ទាំងអស់គ្នាដែលនិយមតាមដាននៅលេខល្អៗច្បាស់ៗឈុតៗពីឆានែលនេះខ្ញុំណកៅហេងអូខេពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្ត ដល់ថ្ងៃទី13ខែ10ហើយនៅថ្ងៃទី13នេះផងដែរគឺខ្ញុំបានពួមនាំមកនៅលេខ សាកនិងខ្ញុំយកមកធ្វើការចែកជូនឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយកទៅធ្វើការផ្សងសំណាងគឺហ្វ្រីទេគឺអត់មានឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបងប្រាក់ជូននាងខ្ញុំដូចជាថ្លៃខែតិញឡែកឬមួយក៏ជូនជាសកលមកលើនាងខ្ញុំទេគឺនាងខ្ញុំផ្ដល់ជូនឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយកទៅធ្វើការផ្សងសំណាងគឺហ្វ្រីហ្វ្រីតែម្ដង ចាសហើយសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្តហើយចូលជាសមាជិកនៅក្នុងក្រុមរបស់អ្នកកៅហេងរបស់នាងខ្ញុំនាងខ្ញុំក៏មានលក្ខសមាជិកដែរឥឡូវរហូតទៅដល់2000អ្នកជាងឯណោះពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្តហើយសម្រាប់សមាជិកដែរនាងខ្ញុំក៏គឺនាងខ្ញុំផ្ដល់ជូនឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយសម្រាប់លក្ខខណ្ឌដើម្បីសូមចូលជាសមាជិកដោយហ្វ្រីនៅក្នុងក្រុមរបស់អ្នកកៅហេងគឺងាយស្រួលខ្លាំងមែនតើពុកម៉ែបងប
nang hay puok kwat ban yo te tveu ka phsong samnang heng khlang men ten keu trou chou chom la hou te dol 2 pao hay sot te che leik thom 3 ktuang nai mdaong phuong bong bon pagai mat doy samachak bo ning khum yo te tveu ka phsong samnang ka pi thngai ti 12 masal mynh ni phong dae keu samachak bo ning khum chou ban leik thom 3 ktuang keu samachak bo ning khum chou ban ne poh a ma pao hay nang poh sae ma pao phuong bon pagai mat cha keu puok kwat heng khlang men ten doy samachak bo ning khum chou ban ne poh a kal pi ngai ti 12 ni phong dae samrap poh a leik thom 3 ktuang nang keu samachak bo ning khum chou ban លេខ 743 ចាសសឹងពួកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការផ្ទៀងផ្ទាត់មើលបាន គឺ ចូលចំឈុតច្បាស់ខ្លាំងមែនតើ ពួកបងប្អូនប្រិយមិត្តសមាជិកបងនាងខ្ញុំកាលពីថ្ងៃទី12 ហើយសម្រាប់ប៉ុសសែវិញ ចាសប៉ុសសែគឺសមាជិកបងនាងខ្ញុំចូលបាននៅលេខ396 ចាសគឺចូលចំឈុតច្បាស់ដូចគ្នាចាសគឺចូលចំឈុតច្បាស់ទាំងប៉ុសអែនិងប៉ុសសែតែម្ដង Okay, chang samrap samachak bo ning khom kal pi ngai ti 12 ni keu puok kwat haing khlang men ten chou ban ta 2 pao ni te hai samrap lattaphol dae samachak bo ning khom haing chou chom chot chbas kal pi ngai ti 12 ni phong dae keu chi lattaphol dae chen ning mong 1:30 ngai trong ta chang keu puok kwat haing khlang men ten okay ta chang kom oi khat pe vle yo ning khom som mo prap pi lakhan ngi ngi dambei som chou chi samachak nak khong krom bos yai chas chnot chas som to nak khong krom bos nak keu haing bos ning khom tae mdong teu samrap ខានងាយងាយដើម្បីសូមចូលជាសមាជិកនៅក្នុងក្រុមរបស់អ្នកគ្រូហេងគឺក្រុមតែពុកអោបអូនប្រិយមិត្តចុចសញ្ញាមេដៃឡើងលើនៅក្នុងក្រុមវីដេអូនេះម្នាក់មួយ ហើយបន្តមកទៅចុចពាក្យថា Subscribe ម្នាក់មួយឬមួយក៏ពាក្យខ្មែររបស់យើងនឹងថា Chiu ហ្នឹងបន្តពួកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចុចពាក្យថា Chiu ឬមួយក៏ Subscribe ទៅជួយខ្ញុំផ្លេចបើកសញ្ញាកណ្ដឹងនៅលើ Channel របស់នាងខ្ញុំម្នាក់មួយផងហើយពួកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខមមិននៅខាងក្រោម Video ហ្នឹងមកចាខមមិនហាហេងហេងមករហូវ 60 ហើយមកកសែចូលទៅក្នុងឆាតក៏បានដែរពួកបងប្អូនប្រិយមិត្តហើយនៅពេលដែលនាងខ្ញុំផ្ទាត់ថាពួកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាធ្វើទៅតាមលក្ខខណ្ឌសពគ្រប់អស់ហើយនាងខ្ញុំនឹងធ្វើការទៀងពួកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលទៅក្នុងក្រុមតាមឆាតចែកលេខ VIP ល្អៗច្បាស់ច្បាស់ឆុតឆុតឲ្យពួកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយកទៅធ្វើការផ្សងសំណាងតើបានចារកគ្រប់គ្នាតែម្ដងអូខេពួកបងប្អូនប្រិយមិត្តចឹងសម្រាប់
លក្ខខណ្ឌ8សូមចូលជាសមាជិកនៅក្នុងក្រុមរបស់អ្នកគ្រូហេងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេគឺងាយស្រួលខ្លាំងមែនតើអញ្ចឹងសូមសម្រាប់ពុកងងប្អូនដែលគាត់ពេញចិត្តហើយគឺមួយក៏ចង់ចូលជាសមាជិកដោយព្រៃអត់មានបងប្រកាសថ្លៃខែតិញឡេតែគឺមួយក៏ជូនជាសកលមកលើនាងខ្ញុំពុកងងប្អូននិងអ្នកអាចធ្វើតាមលក្ខខណ្ឌងាយៗ៣៤ចំណុចខាងលើមិញមិញបានហើយសម្រាប់ពុកងងប្អូនដែលគាត់ធ្វើទៅតាមលក្ខខណ្ឌសពគេរបស់គឺន
ដែលដោយនាងខ្ញុំបានបច្ចៈជូនពងអងប្អូនទាំងអស់គ្នាម្ដងហើយគុណមហើយចឹងចូលជាសមាជិកនៅក្នុងកកបោះអ្នកកកហេងគឺចូលដោយប្រកីអត់មានមកបច្ចៈជូននាងខ្ញុំដូចជាថ្លៃខែទិញលេខតែគឺមួយក៏ជូនជាសកលមកលើនាងខ្ញុំដែរគឺនាងខ្ញុំផ្ដល់ជូនឲ្យពងអងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលជាសមាជិកគឺចូលដោយប្រកីតែម្ដងហើយសូមបង្កើតពងអងប្អូនតែគាត់ធ្វើមិនត្រូវតាមលក្ខខណ្ឌគឺចូលអត់មានមកបច្ចៈថ្លៃខែទិញលេខតែគឺមួយ
chăng xong phụ mong phụ nữ ngọc hiến đáp ở chỗ ba cái lại nâng đầm bay của mọi miền cà phun chờ lom ok phụ mong phụ nữ cái mắt ra sân sân gặp lợi khan đầm bay xong chỗ chiến sân mà chừng nơi không cho gồm bọn nơi cái lô hén cứ miền tập năng lệ cứ nghĩ sẽ gồm hoàng miền tên hay của mọi khát bề lệ vô những xong xong mà thua cả chạy chun lệ để phụ mong phụ nữ để cột giờ lệ bị youtube từ thua cả xong sân nén nâng ngay tị đập bay như bên mà đông cha sân gặp phụ mong phụ nữ để cột giờ lệ bị youtube từ thua cả xong sân nén nâng ngay tị đập bay như phong đái cứ những xong miền ơi phụ mong phụ nữ ngọc hiến là hậu từ đó bay đầm bay đi chơi đầm bay chốt chớ bá sưng khâm là hậu từ đó pì pê sưng khâm là pê liền mong buồn sam sầm nết tì liền mùi pê hay nâng pê yộc mong phù mùi sam sầm nết tì yộc mà pê tết hay mà gặp bay đầm bay chốt chớ bá nên ngày tì đập bay ni phong đá sưng mà gặp đầm bay tì mũi cái chỉ lấy pì tuông để ơi phụng mong phù nâng ngọc thì giờ từ thuộc gặp song sầm nàng bỏ é bỏ bé bỏ xe nâng bỏ đê sưng mà gặp đầm bay tì pì cái chỉ lấy pì xe đầm bay ơi phụng mong phù nâng ngọc thì giờ từ thuộc gặp ao hay đầm bay tì bay chúng ta ơi vĩnh cái chỉ lấy thùng bay tuông để ơi phụng mong phù nâng ngọc thì giờ từ thuộc gặp bọc bỏ à bé sẽ đê ok phụng mong phù bây giờ mất ra sưng ninh xung xung châu từ căn đầm bay tì mũi sưng mà gặp bỏ é nên ngày tì đập bay ni thèm đòn tay ra sưng mà gặp bỏ é đầm bay tì mũi nên ngày tì đập bay ni bỏ é cái ninh xung mình ơi phụng mong phù bây giờ mình lấy 37 sao cái tuông mình tuột từ cái chia bỏ bay sao mà gặp bỏ bay nên ngày tì đập bay ni cái ninh xung mình ơi phụng mong phù nâng ngọc nên lấy 84 cha bỏ xe cái lịch đập bằng bốn hay nâng bỏ đây trong cái gói cái lịch chặt sập cột ok chẳng xem gặp đừng bao giờ tìm mũi cái chỉ lịch pi tuông này phụ hoàng bỏ nâng ngọc thì giờ từ thuộc gặp song xem nâng bỏ é bỏ bé bỏ xe nâng bỏ đây giờ chẳng xem gặp đừng bao giờ tìm mũi và xin chụp phụ hoàng bỏ nâng ngọc thì bên chợ ai giờ từ thuộc gặp song xem nâng nâng ngày tì đập bay ní bàn từ ngọc này hay xem gặp đừng bao giờ tìm pi nâng ngày tì đập bay ní vẫn mà đón cái chỉ lịch pi xe đừng bao giờ phụ hoàng bỏ nâng ngọc thì giờ từ thuộc gặp ao hay xem gặp lịch ao nâng ngày tì đập bay ní xem gặp đừng bao giờ tìm pi lịch ao cái ninh xung mình ơi phụ hoàng bỏ cái mật nó lấy mập hay áo hay nâng lấy học sập áo sẽ chẳng cứ mình lấy mập hay áo hay nâng lấy học sập áo chẳng mà gặp lấy áo đâm bao giờ tì pì nâng ngày tì đập bay ní bao sân chụp ngon bao nâng ngon khné bên chợ ai giờ tôi thua cả áo nâng ngày tì đập bay ní bàn tầng ngon khné hay mà gặp bột cha sống tốt mà gặp đâm bao giờ tì bay chúng cả áo nâng ngày tì đập bay ní phong đá cứ chỉ lấy thùng bay tuông đời phụng ngon bao nâng ngon khné giờ tôi thua cả bọc bao à bề sẽ đây chẳng mà gặp lấy thùng bay tuông đời phụng ngon bao nâng ngon khné giờ tôi thua cả bọc bao à bề sẽ đây nâng ngày tì đọc bay ní cứ nên xung mình ơi phụng ngon phụng ngon nên lệnh mà gói mà phê bằng ngầm bồn sao cứ mình lệnh mà gói mà phê bằng ngầm bồn ok phụng ngon phụng ngon mất ra sân xung mà gặp bay đùm bà gói ní phong đáy cứ chìa đùm bà gói chốt cho bác xung khâm là hồ tử đọt bì bê xung khâm là bê là nghịch mong bùn xam xâm nê tì là nghịch mùi bê hay nâng bê dục mong bùn mùi xam xâm nê tì dục mà bê thết chẳng mà xung chụp phụng ngon phụng ngon nên bình chất ai giờ tôi thua cạp xong xâm nàng nâng ngày tì đọc bay ní bàn tà ngon nên xung mà gặp bay đùm bà gói ní ok phụng ngon phụng ngon mất ra sân nên xung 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 mà gặp lê phụng ngon phụng tập bản năng dân này chụp khi nên là cao lệch VIP lo lo cho bà chốt chốt nâng ngày xài chìa bần to tức xong ọc cuốn xong xung mà gặp lê